الله لا إله إلا هو الحي القيوم، ما شاء الله على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف، قال عمر رضي الله عنه، pernah berkata Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, من اتقى الله لم يشق غيره. Barang siapa yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka inya tidak menyalahgunakan akal rarah. Inya akan menjaga dan menahan akan marahnya. Modal hidup adalah takwa. Laki-laki, perempuan wajib punya titel, yaitu takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa mampu dan berhasil mendapatkan makom dan titel takwa ini, maka dia akan dimudahkan segala urusan dunia. Takwa artinya adalah orang itu melaksanakan akan perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah karena Allah semata-mata. Dari mulai awalnya balig menuntut ilmunya, kemudian mempraktekkannya, sampai dia mendapat makom dan titel takwa itu. Artinya, berapa banyak orang yang menuntut ilmu takwa, tapi belum bisa mempraktekkannya. Berapa banyak orang yang sudah bisa mempraktekkannya, tapi belum berhasil menjadi orang yang bertakwa. Dan untuk mempertahankan takwa pun ada yang sampai ke akhir hidupnya, ada yang di tengah jalan. Berarti makom dan titel takwa ini hendaklah dimiliki, didapatkan oleh laki-laki dan perempuan, yaitu di dalam hati, di dalam kehidupan, kita berbuat apapun karena disuruh oleh Allah. Kita meninggalkan apapun karena dilarang oleh Allah. Mulai lagi halus, kita terbiasa hidup minta dipuji dan dinilai oleh makhluk. Akhirnya, apa yang kita lakukan karena makhluk. Satu kelompok. Ada lagi nang lagi halus, lagi anum. Inya di pikirannya, di otaknya itu handak sugih, handak banyak baisi harta. Apapun yang ia lakukan sampai ibadah, tujuannya kaya apa supaya sugih. Bermacam-macam tujuan hidup manusia. Maka bila sudah pernah kita tacabur ke padang salah, maka tugas pertama kita membarasihi yang salah itu dahulu, yang disebut dengan takhliyah, babarasih. Biasa minta nilai manusia. Tidak ada di hati selain handak minta nilai manusia. Sampai kepada ibadah minta nilai manusia. Jadi urang ini kotor lagi, rigat. Wajib dulu sebelum menuju takwa, dia membarasihi rigatnya itu. Maaciakan manusia. Nah. Sampai bukti inya mautamakan manusia, biaran tasalah lawan Tuhan. Bapangantenan, bahutang ke sana kemari, bayarnya balabih. Hakun aja. Asal jangan gengsi. Jangan supan lawan manusia. Walaupun satu bapaksaan bahutang. Walaupun bahutangnya pulang bayar balabih. Hakun. Kanapa? Karena inya mautamaakan panilaian manusia. Orang ini balum bertakwa. Apa-apa aja nang digawinya ingga manusia, ingga makhluk, gengsi lah, kada handak supan lah. Apapun alasannya yang berhubungan lawan makhluk, ngarannya karena makhluk. Maka inya harus mencoba mautamaakan panilaian Allah. Maka dari karena itu, contoh tadi, kalau handak bapangantenan, Allah telah punya aturan, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Duit kita seberapa ada? Duit seberapa ada? Maundang urang kawa berapa? Kalau ikas nikah haja, kada kawa walimatul arus, acara resepsi perkawinannya, sudah ai ikas nikah. Kiau urang bedua sebagai saksi. Walinya bebinian tadi sikung, betiga sudah. Nang manikahakan bisa walinya langsung, bisa diwakilakan ke lain. Kalau diwakilakan, dapat jadinya. Jadi saksi bedua, wali sikung, nang diwakilakan wali manikahakan sikung, sorang sikung. Berarti berapa ikung? Balima. Akad nikah tuntung, bedoa, makanan pundut nasi. Kenapa? Duitnya seitu aja kawa. Duitnya kawa seitu aja. Melaksanakan sunnah Nabi seitu aja kawa. Gengsi kada harus. Gengsi itu minta nilai manusia. Allah sudah mendukung dan membujurakan, utamaakan Allah. Orang yang mencoba belajar mautamakan Allah berarti handak mendapatkan titel takwa. Pengorbanan, ya jelaslah berkorban. Perjuangan, ya jelaslah. Pengantenan kawa, tapi kawa mengiau kula-kula aja seadanya. Acaranya bekumpul keluarga, minta dibacakan doa. Kebetulan kawa 50 ikung aja mengiau kula. Karena berharap 40, ada seikung nang kabul. Minta doa supaya tuntung pandang, dapat juriat saleh salehah, takumpul di dunia, takumpul di akhirat. Kan kaya itu tah. Makanannya cukup nang 50 tadi ja. Disambati urang. Sudah ai. Mun magun-magun kaya itu jua jar baik paraya bapangantinan sama sekali bungul nitu. Biar. Kada harus mendangari. Karena yang ngatur dan menurunakan hukum adalah Allah. Urang-urang nang kada mau dapat undangan pang menyambati jua. Kula-kula nang kada setuju pang dengan caranya itu mahapak jua. Tapi itulah pengorbanan. Untuk apa? Dapat titel. Apa titel nang didapat? Takwa. Berbuat karena menjunjung perintah Allah. Ujar Tuhan kaya itu, nyawa menggawi sesuai kemampuan nyawa. Sorang mampu 50 ikung aja bakiauan, bismillah. Nang sikung pulang kula, kadanya mau pang kaini bapangantenan, harus rami, harus banyak undangan, makanannya pulang baandak di atas meja, jaman wahini nang kaya itu, harus bedekor, harus behias. Nyumbang kada, gerunum iya. Nyumbang nih kada, jakanya julung 100 juta. Lawan nang bapangantenan nah, hanyar bapender. Nah, ini nah duit 100 juta, nyawa undangi sakampungan. Makanannya kambing, sapi, hadangan. Misalnya, olah berapa buting hirisnya. Ayo ja, duitnya julung dulu. Mahapak ja. Membantu kada mangarasi ngarannya itu. Berarti urang ini kada baisi pangartian, urang ini tahu bagasak haja. Urang takuni dulu, ada kada bisi duit, dada ini. Ayo, siapa lagi nang kada bisi duit lah? Kecuali sorang membantu, hanyar bapaksa. Nah, bapaksanya mana bapaksanya nang banyak-banyak duitnya. Ini kan harus, harus, harus. Unda bisi duit lah, terus jadinya. Pikir aja nyawa. Unda supan sebagai keluarga, mun nyawa bapangantenan kaini hantu ai. Tahu mamai, tahu sambat. Padas lah telinga, padas. Ya lah. Hah? Padas. Kadang-kadang sambatan tu kada sehari dua. Bisa semingguan. Bisa bulanan. Man ittaqallah lam yasyi ghairuh. Kalau bujur urang itu, apa nang digawinya karena menjunjung perintah Allah, inya wani bakorban. Artinya kada singgung, kada marah, kada melawani, kada maanggapi sambatan-sambatan urang tadi. Nah, jadi modalnya Nang ngaran junjung perintah Allah, pasti ada ujiannya. Itu sudah. Itu kisah pangorbanan. Itu kisah pangorbanan. Banikahan. Nah. Ada nang jua harus ini, harus ini, duit, duit. Gengsi kita, munnya kada ini. Bubuhan keluarga pulang harus seragam baju, duitnya. Jaka ada, kan kaya itu tah. Baju seragam mewah-mewah, makanannya kepiting. Artinya nang halus. Artinya jaka mamakani urang gancang-gancang. Kita ini bungul harus betakun lawan nang tahu supaya nang digawi ini imtisalul awamir, semata-mata menjunjung perintah Allah. Kalau Allah nang menyuruh kita menggawi, berarti Allah mendukung. Apapun yang disambat urang, jangan tersinggung, jangan marah, jangan mendengari. Itu jalannya. Nah, apabila kita masih melawani sambatan urang tadi, apabila kita masih mengancangi sambatan urang tadi, berarti mungkin di hati kita masih ada minta nilai lawan manusia. Itu telaah aja penyakit di hati itu. Mun kadada maharap apa-apa lawan manusia, kadada lalu maharap apa-apa, berarti saat inya menyambati, biar ai. Tapi mun ada maharap pujian, maharap sanjungan, lalu melawani jua. Maksud melawani ini supaya inya ampih menyambati, supaya inya ampih menghina. Bilanya cita-cita kita, ketujunya kita, inya ini ampih menghina, ketuju kita, senang kita inya ini ampih menghina, berarti handak dipuji jua. Berarti handak dihormati jua. Justru itu orang yang berjuang melaksanakan perintah Allah lalu dimarahi orang, lalu dimamai orang, lalu dihina-hina orang, kada melawan, ranai. Inilah tanda ketakwaannya yang sempurna kepada Allah. Jelaskah? Kalimatkan, "Manittaqallaha lam yasyfi ghairah." Nah, jadi dihapak urang, senyum inya. Kenapa? Inya kada handak dipuji. Jakanya handak lawan pujian, lalu aja ta, kayapa supaya dapat? Sedangkan keadaan sekarang kita dihina, supaya hinaan hilang, pujian yang dapat, lalu ai lagi dengan beribu-ribu alasan, termasuk di antara alasan yang menipu, yang sebenarnya kita ini masih menginginkan pujian, masih menghendaki pujian. Alasan dengan indah kita berkata, "Mun unda kada terangkan kena inya menyambati unda tarus, urang ni kada tahu kesah, mun beranai kena inya nyambati unda tarus, harus unda terangakan." Ucapannya seperti itu, namun hatinya yang sesungguhnya dia kada handak dihina. Namun hatinya nang sabujurnya, inya handak dipuji. Dari karena itu, dalam kitab-kitab tasawuf dan akhlak, orang yang dihina apabila bujur kada melawani, kawa kada melawani. Kenapa kawa kada melawani? Karena takwanya yang tinggi. Karena Allahnya yang luar biasa. Karena ikhlasnya yang luar biasa. Ranai ya inya, ranai inya kada handak berakhir hinaan. Kenapa? Karena inya kada handak pujian. Inya kada handak berakhir cacian. Kenapa? Karena inya kada handak apa, sanjungan. Diliatakan orang ini benar, lalu dihina, lalu kada melawan, diandak Tuhan kena surganya VVIP yang sangat tinggi. Kenapa? Karena makomnya, takwa dan ikhlasnya tinggi jua. Allah. Hah? Ikam kuliah dapat S1 berapa tahun? Menyambung S2 berapa tahun? Takwa berapa tahun? Artinya dapat S2 ikam wani kuliah behimat habis-habisan duit dan waktu. Sekarang untuk dapat titel takwa gratis lagi. Majelis taklim menyaraput, ilmu dituntut nyaman. Apa lagi nang baalasan indah? Takwa itu supaya hati kita ni nah asal jar Allah. Sudah. Inilah yang kemudian di apa, dikuatakan hati nih. Hati ini handak, unda nih handak maasi Tuhan aja. Unda handak mendangari Tuhan aja. Lalu doa nang menguatakan, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, ulun berharap dan meminta asal pian ridha haja. Itulah sudah tujuan hidup ulun. Ulun kada handak lagi ini dan itu. Dulu lagi musim bungul, banyak musim jua bungul tu nah. Lagi nang musim bungul bahari Tuhan ai. Ulun tu bapikirannya, ya Allah, sehatakan, ulun kada handak garing. Dulu. Ya Allah, sugihakan, ulun kada handak miskin. Ya Allah, hidup ulun penuh dengan pujian, kada handak hina. Dulu. Dan hati ulun takutan banar babalikannya tu datang. Waktu ulun sehat, takutan banar garing. Waktu ulun sugih, takutan banar miskin. Babalikannya tu kalau datang, dahandak ulun. Sakarang ulun handak batakwa. Semalam itu ulun balum batakwa. Balum. Justru itu hidup ulun penuh derita. Sekarang ulun handak batakwa. Artinya imtithalul awamir. Ulun handak menjunjung perintah pian dan asal pian ridha. Sugihkah pian bari, raditu billahi rabba. Miskinkah pian bari, raditu billahi rabba. Sehat pian bari, raditu billahi rabba. Hah? Garing pian bari, raditu billahi rabba. Pujian pian datangkan, raditu billahi rabba. Hinaan pian datangkan dalam hidup ulun, raditu billahi rabba. Kenapa? Asal pian ridha. Cirinya pian ridha, pian minta. Pian meminta, tandanya aku ridha, kata Allah, ikam ridha kepadaku. Bila ikam ridha aja, hidup miskinkah, sugihkah, senang aja. Sehatkah, garingkah, senang aja. Senang ikam itu alamat aku ridha lawan ikam. Cirinya aku ridha, kata Allah, ikam ridha kepadaku. Bila sudah mencoba handak kaya itu, berarti urang ni lagi kuliah. Handak mendapat titel takwa. Dulu, nah, musim nakal, musim lagi manganggur, kada sekolah di agama nih, nganggur ngarannya, kada tahu lalu. Maka resekonya ya itu tadi pang, bapangantenan karena manusia, itu pang sudah. Saruan karena manusia, baju nang tamurah sedikit ja kada mau saruan, han bungulnya teh. Coba jaka saruan, kanyang parut. Tadapat lawan keluarga, kawa silaturahmi. Bapanderan satumat, seadanya, sekawanya. Ini gara-gara baju nang bini lawan laki kada seragam, kada turun saruan badudua. Ini akibat, akibat apa? Akibat kada batakwa. Inya jua nang susah. Inya nang sakit. Paham Paham lah? Jadi takwa itu berbuat karena Allah. Terus apa yang dicari? Ridha. Takwa ngarannya. Lalu ai kita nang suah tacabur di padang manusia ni bagamat ai dulu mambarasih. Nang bahari tu bapadoman, mun kadada duit kada kawa, mun kadada duit hidup miskin, harus ada duit, cari siang malam pagi sore. Maka bujuran jua pang, munnya ada sing duitan nyaman jua batutukar, dasar bujur jua pang lah. Nah, gara-gara sudah tabiasa maingkuti duit, apa nang dikahandaki kawa ditukar, lalu pas duit kadada sakit hati dan kecewa. Kanapa? Ya kaitu, karena salah. Salah itu. Lalu handak mambujurakan, bagamat ai. Oh, unda hidup ni kada handak lagi dah sugih. Bah, handak apa? Handak ridha Allah. Magun-magun handak jua baik gono-gono sama sakali kahandak. Kejarlah cita-citamu, raihlah setinggi bintang di atas langit. Artinya mun cagar bacita-cita jua, baik nang paling tinggi sama sakali daripada nang maalang-alang. Mudahan Allah masukkan takwa di hati kita. Man ittaqallah lam yasyqa ghairah. Barang siapa bujur takwanya kepada Allah, saat inya menggawi takwa tadi, dihina orang, dihapak orang, disalahakan orang, lam yasyqa ghairah. Inya kada menyalajurkan marah, kada melawani, kada maanggapi, kada tersinggung. Allah, nyaman lah, nyaman banar hidup. Dahan, dahan. Ya Allah. Itu nang Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika. Nang ulun kada handak di dunia dan di akhirat sebuting haja, pian sangit. Ulun pian bari sugih asal ja pian ridha. Ulun jadi menerima sugih bukan sugihnya, ridha piannya. Ulun dibari pian miskin, amun pian ridha ha, ulun terima miskin itu karena di situ ridha pian. Nah, menerima tarus, menerima tarus, senang ngarannya hati, kada menolak nih. Maka dengan senang hati tadi, alamat Tuhan ridha kepada. Sehat, mun pian ridha lawan ulun, ulun terima, pian membari sehat. Garing, mun pian ridha, ulun terima, namun tetap beobat. Seperti miskin tadi diterima, tapi tetap begawi dan beusaha. Kenapa jadi begawi dan beusaha? Disuruh. Handak apa garang? Handak Tuhan ridha. Kada handak sugih lah nyawa. Sugih tu di bawah lalu, ridha Allah tu di atas banar. Bubungulan dah munting sugih. Batu kerikil nang pecah tahambur. Ada nang dihagani ridha Allah, berlian penuh dengan kebagusan, besar pulang berliannya. Hakun memutiki nang rurupuyan batu ni nih. Nang handak sugih. Oh, jadi kaitunya lah ya. Baobat tu pang nyawa disuruh Tuhan. Urang garing baobat. Handak apa garang nyawa? Tuhan senang. Unda menggawi nang disuruhnya. Nyawa handak sehat lah? Kada. Unda handak Tuhan senang. Jadi pang unda maasi. Bausaha unda maasi. Baobat unda. Tapi Tuhan ni jua bijak jua artinya nih. Mun unda kada baduit, kada dipaksa Tuhan jua. Mun unda kadada kawa maongkosi garing, kada papa jua. Tuhan kada nyalahkan unda, han. Baapa unda maasi manusia? Mun manusia nang unda asi, lakasi baobat, lah kada baobat nyawa mati. Han. Apa hubungannya baobat lawan mati? Maka balajar sifat 20, bahwa obat lawan mati itu kadada hubungan. Lakasi baobat, bilanya baobat nyawa sehat, bilanya kada baobat mati nyawa. Belum tentu. Nang baobat lagi nang lakas mati. Artinya baobat kah kada kah, mati itu datang, kadada hubungan lawan obat. Cuma kebetulan aja asbabnya tah. Kada diobati lalu lakas mati. Nya antara lakas lawan kada ja mati nih. Mun mati, mati ai berataan. Cuma ada nang lakas sedikit, ada nang talambat, layat banar. Dibacakan sudah Yasin, nang membacakan nang bedahulu. Hah? Berarti kan layat banar. Ai sudah ai, inya nang mati jua kena, cuma tadudi sedikit. Nintu ja, tadudi sedikit, tadudi ya. Cuma ya mati jua ujungnya. Ada pang nang kada mati. Paham lah? Nah, jadi pian-pian sekarang handak melakukan ibadah seadanya, semampunya. Mudahan bini pian pun mendukung. Mudahan anak pian pun mendukung. Kenapa? Karena kadang-kadang ujian yang taparak itu adalah bini lawan anak. Urang menyambati tu, urang tu masih di luar rumah. Urang menyambati atas nang kita gawi, nang handak kita gawi, itu urang-urang tu di luar rumah. Ini anak kita sendiri misalnya. Bah, tukarkan HP. Ayo. Dada duitnya nak ai. Pikir ai pian, pian tuha. Cariakan duit. Kalau ulun kada ba-HP, gengsi ulun. Ulun sekolah kada ba-HP. Anak-anak muda sekarang ulun kada diheraninya. Lihat godaan. Ketika anak belum mengerti arti hidup. Kita handak mengerti arti hidup, handak maamalakan. Artinya bilanya ada duit, aja bakahandak. Bila kadada duit, jangan bakahandak, menyakiti ka hati. Ya, duitnya dada, mahayal sate. Jaka ada sate ni, jangan nyam, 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 ya. Parut balapar, kepala basakit. Duitnya dada. Itu nah handak kita amalakan. Kenapa? Karena handak batakwa nih hidup lawan Allah Ta'ala. Tapi anak sudah kaya ini keadaan, maka belima kali limanya hantu. Maksudnya kada betakwa, Pak. Maksudnya kada betakwa. Boleh bakahandak, siapa nang melarang, tapi duitnya ada kada? Imtithalul awamir, berbuat dan berkehendak sebatas mampu. Tuhan pun menyuruh, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nah, mun anak kita, bah, pian ada duit lah. Kenapa nak? Ulun ni ada pang nukar HP, tapi duit pian ada kada dulu? Kada ada makanya. Oh, kada apa-apa. Doakan aja. Ulun doakan jua munnya dasar rezeki ulun ada. Mun kada, kada ai. Han, nyaman kalau urang batakwa didangar. Urang ni batakwa, pandernya kaya itu, nyaman didangar. Entah kena nang pander nang kada batakwa. Tukarakan bah ai. Bila pian kada nukarakan, kena lihati jam 12 malam ni. BPK kena datangan. Artinya cagar cuculnya rumah. Lihat ya, urang nang kada batakwa. Lain jua anunya, hasil pemenderannya. Nah, mewarisi takwa kepada anak itu lebih berharga dari mewarisakan harta. Kita wariskan harta kepada anak, pagi, sore, siang, dan malam kita bacari, kita julungi inya duit nang banyak. Kita menjulungi inya duit nang banyak, inya hidup nyaman. Nukar ini kawa, nukar itu kawa. Kita mati masuk kubur, apa nang dibawa? Julung ka anak berataan. Nang dibawa nang apa? Akhirnya, jar Tuhan, banyak kah duit? Inggih, gan anak ulun. Sagan nyawa pang? Kadada ai. Jaka nyawa jua. Basadakah kah, dapat nyawa pahalanya. Babagi kah, dapat pahalanya. Mun sagan anak ja tu teh kilam-kilaman lagi. Anak nyawa teh raminya imbahnya meninggal nyawa, tuh ke diskotek, tuh batutukar mobil mewah, tuh batutukar baju mewah. Mana inya mikirakan nyawa? Mahadiahi nyawa di kubur, mana? Membari nyawa di kubur, mana? Jaka nyawa bedahulu menjulung ke akhirat duit nang nyawa becari, bepanas, behujan siang, malam, pagi, sore. Ayo, jar Tuhan, Ilah jar. Nih, jar Tuhan. Nyawa harus sadar. Nyawa warisakan harta lawan inya, jar Tuhan. Inya mun betakwa, Tuhan kena nang maongkosi. Amun inya kada betakwa, nyawa warisakan 15 M harta lawan inya, sagan mengganii maksiat banar ai kena. Inya tu jadi nyaman menggawi dosa gara-gara nyawa menjulung 15 M. Kenapa? Inya kada betakwa. Amun inya betakwa, nyawa kada julungi duit, kena Allah nang maongkosi. Mintulah Tuhan. Sudah nda padahakan bungul ai, jar Tuhan. Nyawa ni kada maasi. Ketika nyawa wariskan harta kepada anak nyawa, ketika nyawa mati, malaikat bertanya, "Apa yang kamu bawa?" Tapi keluarga banyak betakun, "Apa nang ditinggalakan, nang diwarisakannya?" Tu kula. Kula bah kita mati, apa yu nang diwarisakan sidin, jar. Tu kula. Amun malaikat, kita dihadang oleh malaikat, apa nyawa bawa? Sangu nang apa? Mun kada basasanguan, kada usah lagi batatakunan, dicatuk aja sudah, jar malaikatnya. Nah, bapanas iya, bahujan iya, bacari duit siang dan malam, sagan anak, anaknya kada batakwa. Coba pikirakan, logika nah, anak kada batakwa, julung 5 M. Sesnya. Kemana? Beranian. Munnya batakwa duit 5 M tadi, hadang lo jinya. Pastinya sagan baibadat. Arti takwa manggawi nang disuruh. Pasti utaknya ni mikirakan apa nang disuruh Tuhan lawan 5 M ni. Inya kada batakwa, jadi kada ada bapikir apa nang disuruh. Itu nang kita julungi lah. Anak itulah nang kita julungi duit. Coba pikirakan pian dalam-dalam. Kada usah lawan utak, lawan lintuhut gin bapikir dulu. Pikirakan pian siang dan malam. Pikirakan, aku ni manjulungi anak bahimat-himat duit, anakku ni ja balum batakwa lagi, nang ada jadi cuntannya. Hah? Nah, sekarang nang harta di tangan kita, julung sana, julung sini, seadanya, semampunya. Nini nang cagar kita bawa mati ke dalam kubur, disambutnya oleh si pahala tadi. Jelas kada? Nah, sian abah, sian mama, bacari kasian. Sagan apa? Anak. Memakani inya behimat, meminumi inya behimat, meninggali inya duit behimat, melajari takwa kada, rugi pun. Rugi pun. Kenapa? Takwa nang kadada tadi, duit nang dijulung habis kada kakaruan. Ada nang betakwa, habis jua, tapi baguna. Baguna. Kenapa baguna? Inya pasti menggunakan duit imtisalan lil amri. Pasti melaksanakan perintah Allah. Nah, mudah-mudahan anak-anak kita, bini-bini kita, semenyaan itu mendukung kita handak sekolah takwa. Artinya handak belajar jadi urang betakwa. Kada lagi maasiakan makhluk, kada lagi maasiakan pujian, kada lagi handak sugih, kada lagi takutan miskin, handak mencoba mandapatakan takwa. Nang jar khatib tiap hari Jumahat, nah, ittaqullah, ittaqullah. Bertakwalah kepada Allah dengan arti menjunjung segala perintahnya, meninggalkan segala larangnya. Nah, itu jar khatib tiap Jumahat, bahwa kita ni disuruh Tuhan, handak apa? Handak ridha Tuhan. Dan disambati urang lah, pasti kena hujungnya ada nang manyambati. Tu hidup sudah, hidup. Wa man khafallaha, pulang. Barang siapa kada wani melanggar aturan Tuhan, takutan disiksa Tuhan, itu di hatinya. Inya ni di pikirannya sebuting ja, kada handak Tuhan sangit. Itu ja di utaknya. Cirinya Tuhan sangit, inya sangit lawan kehidupan. Tu ciri Tuhan sangit. Bang, hujan. Nah, hujan pulang. Tu Tuhan sangit kalau begitu. Karena muntungnya sangit lawan alam. Nah, panas pulang. Tanda Tuhan sangit. Nah, bebinian pulang. 12 ikung anak. Ka-12-nya bebinian. Batianan pulang nang bini, ya Allah, lalakian, ya Allah, lalakian, ya Allah. Lahir, nah, binian pulang. Gerunumnya itu tanda Tuhan kada reda. Kenapa? Nih, cirinya inya kada reda. Ya, iya kah? Iya kah? Kada wani disangiti Tuhan, lalu kada wani basasangit, itu aja. Lalu cirinya orang yang takutan lawan sangit Allah, lam yaf'al ma yasha. Inya kada berbuat sakahandak inya. Orang pemarah itu berbuat sakahandak inya. Itu orang panyangitannya lah itu. Sakahandak inya tu pang. Ada urang takutan disangiti Tuhan, maka inya kada manyangit. Kanapa jadi kada manyangit? Karena wayah inya sangit, Tuhan sangit. Cirinya Tuhan sangit, inya sangit. Sangit di sini sangit nang salah maksudnya, bukan marah yang benar. Ini marah yang salah. Tunggal banar tambuk bangsat, kurang ajar, hujan pulang ya. Hah? Siapa nang disangiti itu? Yo pikirakan ikam dalam-dalam. Nang mahujanakan Allah. Kada nang paman hujan kada atau pawang hujan kada. Nang mahujanakan tu Allah. Napa binian pulang jar? Ongol banar sudah, macam-macam gaya cara sudah supaya anak lalakian jar. Ara sakalinya bebinian pulang jar. Mau muar muar melihat bebinian jar. Nang menjulungi bebinian tu siapa? Berarti ikam mamamai siapa tu? Nah, tanda Tuhan marah, ikam marah. Walaula yaumal qiyamah lakana ghaira ma tarawna. Jaka kadada hari kiamat, melulu hidup tu di sini, niscaya engkau tidak melihat apa yang besangkalan di hati engkau. Ikam nang di dunia ni melihat ada nang besangkalan, ada nang kada nyaman di sini. Mun di akhirat kena kadada nang besangkalan lagi. Kadada lagi besangkalan, ngaran gin di surga, ngaran gin nyaman. Mun di sini, ngaran gin di sini. Ada tu nang kada nyaman, kada macam-macam. Nah, mudah-mudahan barakat mangaji handak batakwa. Maka jar ayat 1000 dinar ada Allah, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." No. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, wa man yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh, innallaha balighu amrih, qad ja'alallahu likulli syai'in qadra." Takwanya dulu dimiliki. Ini kada hidup karena manusia, minta nilai manusia datang di mana? Duduk di takwa. Apa-apa bila disambati urang melawani, berarti kan handak minta dipuji. Urang nang kada handak pujian bila dihina beranai. Kenapa? Karena inya kada handak dipuji. Terus hinaan ini biar aja jalan nih, menggiring arus kehidupan aja. Ya Allah, nyamannya urang kaitu ih, asa hiri maanu mandangar tuh. Nyamannya hidup urang tuh. Ada kita nih ini dipuji urang kada puas, dihina urang pemarah, kan hidup urang kada batakwa. Dipuji urang sudah kada puas jua lagi, mencari pulang pujian nang labih. Dihina urang pang, ara maasah parang. Han. Jadi hidup ini di neraka aja. Kenapa jadi di neraka? Kada batakwa. Dahan, terutama bebinian, bebinian lah. Paling lawas pian nang beumur 60 tu, ya 20 tahun lagi mati ya. Maarif 20 tahun tu kada ngalih lagi kalau, karena sudah 60 tahun maarif. Sisa 20 nang ini kada kawa maarif lah. Nah, sabar ya. Kada kawa ai. Laki wahini kada kawa lagi begawi kaya nang bahari. Bahari dapat duit sejuta sehari, wahini dapat duit 300.000 sehari. Sudah ya, kada apa-apa. Ya Tuhan, asal pian ridha, ulun ridha. Nah, asal pian senang, ulun. Ini kada. Pian ni abahnya ai, bakurang mambari ulun duit. Tahu ja abahnya sudah tuha, meninjak bica tu kada rabah lagi. Bica tu dipinjak sidin, bicanya nang kada rabah, sidinnya nang malacong. Bahari bicanya nang malacong. Nah, kada kawa ai lagi anum. Penting asal Allah ridha. Betigaan, bapa tadi, bedua saksi, pangulu sikung, wali sikung, seorang sikung. Ha, nikah berarti belimaan ja lah. Parpundut nasi berapa? Lima buting. Nah, sambalnya padasi. Selesai. Tuntung menikahan, makanan, minta doa, selesai. Apa yo salahnya? Salahnya tu di mana yo? Salahnya jar, kada bahabar. Ai, apa gerang salahnya kada bahabar? Kada beramian jar. Nah, itulah orang dunia semua. Semua nang mausul tu urang dunia, urang akhirat bujurnya sudah gawi sidin tu jar, napa lagi nang dihual. Bujur aja sudah nikah. Kada ada hadisnya jar, nikah itu harus diumumakan di masigit, dilaksanakan berame. Mun ada duitnya. La yukallifullahu nafsan. Mun kadada pang, mun kadada, ai, la yukallifullahu nafsan tu jawabannya, bila kadada, kada usah dipaksa. Masya Allah. Han dimapa lagi? Bahaul pulang kuitan bapaksaan jua. Sumbangan sapadingsanakan misalnya. Hah? Badingsanak nih sumbangan tapi bapaksaan. Nyawa bila kada manyumbang batimpas. Kumpulakan lu duitnya berapa nang ada, hanyar bakiauan urang. Hah? Iya kalo, itu kalo nang disuruh, tapi kada kawa ai. Gengsi. Sama bapangantenan. Betasmiah pang sama. Wahini betasmiah mulai pagi sampai sore. Anaknya ja kada kaluar. Datang makan keluar bulik amplop. Nah, betasmiah. Duitnya di mana dapat? Utang. Makanannya kambing, ayam, burung, sate, sop, bautang. Maka bakoyo, kadada nang urang makanan kaya unda ni jar. Muha. Dasar kadada, bautang. Alhamdulillah. Kada kawa lagi maasiakan Allah tu, kada kawa mun balum batakwa. Selama masih dunia di sini, padahi ja nang seadanya gin lah kita. Oh, kada kawa, harus. Oh, harus. Ya sudah, hai, lolo, gua-gua, lana a'maluna wa lakum a'malukum. Jadi ikam nang bujang-bujangan nih, bedatang seberapa, sekawanya aja. Entah jujuran, nang bebiniannya ni pulang urang batakwa jua lah. Anu, kami kada perlu jujuran, kami perlu lelakiannya. Oh. Berapa bisi duit, seitu aja. Karena kita handak melaksanakan ibadah. Karena jujuran ni nomor uncit jua. Arti nomor uncit, lalakiannya urang batakwa, bibiniannya urang batakwa, apalagi nang dibahas lawan jujuran, malalarangi, busia kada jadi, makanya urangnya batakwa, munnya kada jadi, rugi, misalnya. Lain kan nang badatang tacut. Iyalah, ayu itu ulah-ulah kada jadi, ya lah. Ini bagus aja. Asal bajujuran aja, napa teh aja, biar aja besi anu betagar diulah cincin. Situ aja lah kawa, aja, kada apa-apa. Jangan uma biniannya. Ada manusia kaya itu, dasar wali Allah Ta'ala zaman wahini. Nah, itu aja toko bersuara. Masya Allah. Wahini pulang lah antaran ditampaiakan. Baju mereknya, bahkan lawan harganya kan ingat mencabut. Cawat digulung-gulung, kutang dipuntal-puntal. Bapadah dah, barian unda seini. Ayu ja. Mun ada duitnya. Ini kadada. Ya Allah. Utangnya. Ya Allah, kasihan. Kayapa? Maharap amplop pangantenan. Sakali 200, 200. Nah. jujuran pulang ditampaiakan berapa, 150 juta dihantak di hadapan. Boleh lah ya. Kada salah jua apa, mun bagus saja, tapi apa jua mahantak duit. Harus kaya itu guru ai wahini. Eh sudah ai mun nyawa harus. Unda tu kadada pang menemuakan kitabnya tuh nang madahkan harus, harus tu bahkan wajib bagi inya tuh. Kada boleh kada. Ya Allah. Panganten. Urang bahari pangantenan balalakiannya lawan bibiniannya babaju sakahandak asal bagus haja sudah ai. Wahini harus pulang. Wah, lalakiannya bapakaian khusus, bibiniannya bapakaian. Salah lah, kada jua pang, cuma duitnya ada, kada. Ini aku bicara duitnya. Wayahini banyak orang gengsi, lalu kadada duit bahutang. Maka bahutang lawan guru. Nah, ya. Itu nang kujagakan itu, bukan melarang, itu nang kujaga. Berarti bila bepaksaan, berarti balum batak. Nah, urang nang betakwa, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jar Tuhan seini, inya mampu seitu, bismillah. Kada mampu, kada dipaksaakannya. Karena itu arti takwa. Nah, supaya kawa batakwa, apa nang dicari? Ridha Allah. Mun pujian manusia lagi nang dicari, balum pintar ai kawa batakwa. Balum. Gengsi lah. Indah dihina urang lah. Kenapa? Inya balum batakwa. Inya balum karena Allah, karena ridha Allah balum. Balum masuk lagi ke hatinya. Nah, karena itu lalu inya supan bilanya kada maaciakan manusia nih. Maaciakan tu menuruti lawan manusia nih. Kan kenapa jadi bisa kaya itu? Inya kada betakwa. Nah, inya kada betakwa. Mun betakwa, man ittaqallah lam yashqa ghaibah, wa man khafallah lam yaf'al ma yasha. Walaula yaumal qiyamah lakana ghaira ma tarawna. Wa qala Luqman libnihi, ya bunayya, wahai anakku, kata Luqman kepada anak sidin, la tuzhib ma'a wajhika bil mas'alah. Jangan kau hilangkan aura mukamu dengan melakukan kesalahan, mengemis-ngemis dan meminta-minta. Hah? Datang ke urang sugih sini baulit-ulit. Datang ke urang sugih sini baulit-ulit. Kenapa? Kada betakwa. Amun betakwa, miskin tahan asal Allah ridha. Nya mun betakwa, kada baduit. Ranai ya. Inya gin bapikir, Allah ridha aja, janya unda kada sing duitan, kada papa, Allah ridha aja. Kada baulit-ulit nya lawan urang sugih. Ni kada bilanya, oh, baulit-ulit. Apa jadi baulit-ulit ni? Supaya urang sugih tadi mambari duit. Tahulah pintar. Wayahini urang sugih banyak engken. Sia-sia ikam baulit-ulit lawan urang sugih. Bujuran, malah duit ikam nang dipintanya. Nah, kada tabawa duit nang. Akhirnya sorang bayari, eh, makasih. Bagus akhlak situlah. Membayarakan sorang lah di warung. Jadi itu hutang sorang. Nang membayarakan itu sepeda aja. Nang kada besangu duit tadi bemobil. Bensin kawa nukar. Soto kada kawa nukar, bingung jua aku. Hah? Jadi, oh, boleh, boleh. Itu akan hilang aura, supan. Dan di akhirat, ni guguran kena muha kita ini diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tashfi ghaizaka bi fadihatika. Jangan kau selajurakan, kau luluskan marahmu. Kena ikam supan. Gara-gara supan, gara-gara gengsi, kau marah. Kena supan ujungnya. Gara-gara kita nih bapangantenan ala kadarnya disambati urang, singgung, lawan. Gara-gara gengsi kada melawan, gengsi kada membalas, gengsi, gara-gara gengsi lalu marah. Jangan. Wa'rif qadraka tanfa'uka ma'isyatuka. Sadarlah dan kenalilah olehmu akan kadar martabatmu. Maka dengan mengetahui kadar martabat diri, tanfa'uka ma'isyatuka, memberi manfaat akan engkau nantinya kehidupanmu. Artinya, bila kita sadar diri, bila urang itu wajar, kehidupan kita pun dengan bahagia. Kenapa? Kada saing, kada sadar seorang hina, lalu dihina urang. Sadar seorang rendah, lalu dilebih rendah orang. Pas-pas. Tapi orang yang kada sadar diri, lalu dihina urang, malawan. Kenapa? Ya, kada sadar diri. Mudah-mudahan jadi urang bertakwa. Jadi nang sekolah terus sekolah, nang kuliah terus, nang badagang terus badagang. Sekarang yang diubah karena pegang seberataan ini karena melaksanakan perintah Allah. Kenapa? Handak apa? Mudah. Terus kalau misalnya mengabulakan dalam itu nak Tuhan bari sikit, mun Tuhan ridho. Wani, wani hidup mun Tuhan ridho. Nyawa handak baharap sehat. Berdoa kalau Tuhan dan sehat. Mun dibari Tuhan garing-garing mah, kenapa? Amun Tuhan ridho. Nak wani, wani hidup. Nang wani ini, nang nikah, nikah dahulu. Awak kesehatan, musim garing, ya garing itu bacapat, kita kiau tarus, musim garing, musim garing, assalamualaikum. Pun kalau garing jua, kada pernah sakit hati orang-orang. Kada pernah sedih. Kenapa? Tuhan ridho. Nah, jadi banyak orang zaman sekarang belum bertakwa. Justru hatan sugih miskin. Hatan miskin sakit hatinya. Urang ini kada pernah tenang. Kenapa? Kada takwa. Inya jadi kada bertakwa. Kenapa? Karenanya mencari selain ridho Allah. Apa nang dicarinya? Sugih, sehat, pujian, naik, naik dulu, ampun, ridho.